Tivrasa amsaini kepal birmani kothmarok rangpusani biani kothmarokno sawi sabaya. Obohaino kaisa mangpli kasoi feka khairok susu burichisa constituency ompibai khobjak salthang sorboni ketal kasko kamibo. Koktomo sebenka ketal kasko kamini khungsa nukung hainosi nok hamjaya nok hamya. Aboni bisingosi wati phai nokrok kaklai thangbaika. Abono karibo nukungo jerok tongo bebakno saksugya sakhamya sakofan kariman. Obohai birmani koktoma mankino thangusoika amjainino emle pathanlal jomatia teisubo subo ribuka. Asuk simia buskani salo jesuk mansak haponi bukhaktibo jobasuya fanahini koktoma thone buskango koksawi khnarika. Không có đó không phải tặng anh mà chỉ ta hai cái quay chơi lông không? Quay chơi lông. Đang tung Poilana sini media friends orang hambaya fagu tei bubagarano kulung ya faro. Tini seng kaskok kami, kaskok ketal kami, kami go sini orang tongnai sini warriors tonggo devosi jomatia. Bo anomia faro sini pun kai samani, sini kami go belai kena karya mas sengsa, yak sugya, nukung sugya, oma heborok nok bu baik rupiah kan waktu yo no. Hai ni bagai temak kelaiman sar kisah naik pedi, buano request kami bay, ang tini orang ni ompi nogor ni ketal elected lenggai, borong ni nukung nuk hai naik pedi, borok ketang tongjaga, korok sebiri suk tongjaga, odin sorry jomatia, prai posatur bosan kana, kelaijak bis nago, bo sana tengah kisah hebu handicap, plus mentally retarded borok, tei wife of boni besai kerja kan, nobo kunjo jomatia, hai ni hai boni besala tongjaga molinjoy jomatia bobo sugyana bisnaw kalaijak hawa kalaijak boni pore boni bahajak jokto laksmi jomatia bo haine mentally retarded borok sugya borok khorok thanga tongjabani nukhanani rok boroni nogni condition bahaibo taklaini wataigo baikri thangka belai khana nukung sugya borok oma higesen tiprasa rok birman kalaijak kami gono guri nei kengke khasi sago maya nangmani haifana yak sukjaya je masa jorate yang tabok oti sottor sini SDM saben kok salainai sini video be kok salainai bahai ke quick response khlaina borokno bahai ke recovery khaima bahai ke help khaima ani je masa jorate ang chubanai tei departmentally ba administration bising teibe je masa jorate chubanai belai khana pathetic condition rok bai khana or jaga jongo sini da uttom sini brahmathani warriors tongo tei yang bo kamini sini mothani tangnai samung tangnai leader sortongo tei joto nor jaga faima jofani kami borok lukurok tongbaige borok chairman mutongmani yang basai tongo borok ano khobor khaika ang phaika nai phaika belai kene khari mo suksa borok ni nog ni mungsa manai sikri kha haise borok bazaro thangai shopping khaigi chagani moto borok ni jehetu borok mentally retarded plus handicap thangbai kha nog bisnago klaijak borok bahai ke maimi sungsa nuk phaika tabok bahai ke khari mo suksa nog ni utensil okrui nog ni kuno ka proper kuno taisani mani khuni ke sikri jabai kha belai kene khari mo sungsa seng boni bagai joto lukurono koinai jara nai tongnai sini media ni bisiti ang koinai haidi oma haisini takhu bukurok jodi kalai tongkhangke kring gei
bono yak rongui sosalai bagai joto sengsarni borok ang koijago joto no faidi ang simi yaw jaga jara sini ma press bisingti jara press meeting bisingti nugnai rok lukurang bang hagnang maya gnang lukurang ang koijago faidi ni rok faigi borok ni uklogo basa faidi borok ni kuno chubagan bagai koijago hambai.